Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscribers sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apamte Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 14th October, Saturday, 2023 ase, aru aji la topic tu hoile Putro jun diye prachurta te. Pobitro Kotha Romans chapter 8 verse 32 te koi ase, "Tai tu chara nai, tai nijor putro ke hoile bi dishe, tai ke ami khan sob karone kinika tai nohoi tai logote mufte ami khan ke sob saman khan?" Amen. Ami khan laga Isor ase jharna laga matha sob ashirwad khan laga, aru tai ase strot sob bhal laga. Tai ase pahar jote pora ami khan pai ami khan laga modot. Tai ase ekjon jun napahore ketia bi apuni ke, jodi bi apuni laga ama pahore apuni ke. Tai ase ekjon jun yad kore ami khan ke, ami khan laga niche sthiti te. Isor phelai sob saman khan ke pun te tai laga nirman dwara. Sob laga upor te Isor pra dishe tai laga nijor putro ke ekta dangor uphar hisab te. Etu pun uphar juntu ami khan pai Krista dwara ase kobo napara laga. Etu khan ase pratigya Krista laga, sikh Krista laga, divya changai Krista laga, tai laga divya gun, uttamta, mahima aru sonman. Etu uphar khan sob upor te Krista dishe nijor ke krus te, ami khan laga jaga te. Ki apuni dhanyabad koribo aru prashansa koribo Isor ke apuni laga mon pra, kile koile etu mahan morom aru tyag karone? Ki Isor Jisu utu eki rati te koishe, "Lobi, khabi, etu ase ami laga gao juntu bhangi apuni karone, koribi etu ke yad te ami laga." Etu nishina hi tai loishe cup ke bhojan piche te koi kene, "Etu cup ase notun kosom ami laga khun te, koribi etu hodai jitia apuni khan yad kori kene ami ke." Etu ami khan 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 25 te pai. Baba Parmeshwar chara nai tai nijor putro ke, hoile bi dishe tai ke ami khan sob karone. Krista Jisu sa nai tai nijor laga jiban ke aru dishe tai laga gao aru khun ke ami khan karone. Jitia apuni dhyan kore etu saman khan te, ami khan laga mon bi anand kore aru prashansa kore Isor ke chela Paul logote jun koi, "Dhanyabad hobi Parmeshwar ke tai laga kobo napara uphar karone." Etu ami khan 2 Corinthians chapter 9 verse 15 te pai. Khali karone inika bharpurn ashirwad aru purn uphar Parmeshwar pra ase, kile koile morom karone tai laga ami khan karone. Pobitro Kotha te koi, "Kintu Isor iman morom korishe prithibi ke ki tai dishe tai laga ekla putro, ki jun biswas kore tai ke khotom nohobo, hoile bi thakibo hodai din laga jibon." Etu ami khan John chapter 3 verse 16 te pai. Isor apuni laga Parmeshwar ghuraishe shrap ke ashirwad te apuni karone. Kile koile Isor apuni laga Parmeshwar morom kore apuni ke. Etu ami khan Deuteronomy chapter 23 verse 5 te pai. Ki apuni etu homoi te sabo moromial Isor ke ekta dhanyabad mon pra? Ki apuni matibo tai laga mitha naam ke? Hobole dibi apuni laga anondo ke Isor te. Tai pra pratigya dishe ki Baba Isor pra dibo iku hoile bi juntu apuni mange naam te Isor Jisu laga. Tai pra purn aru bhorta koribo sob saman khan ke juntu apuni chinta kore. Jodi aji tai bohe daina hath te Baba laga aru ase kobo ami khan karone. Ki tai nohoi ehem pondit jun ase morom ami khan te? Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile John chapter 1 verse 12 ase. Hoile bi jiman bishi paishe tai ke, tai khan ke tai dishe hak hobole bacha khan Isor laga, tai khan ke jun biswas kore tai laga naam te. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.